okokuba inoba kuye kwathini uze niphume nale theme. Ndazama ke ukunikhangela ezifowunini. Ndizama uqonda okokuba bekutheni uze niphume nale theme. Andalifumana. Nonke futhisi. So ndiye ndathatha ixesha ke ndafunda kule ncwadi yeGenesis. Ndafunda nakule ncwadi yezenzo zabapostoli. Ndabona okokuba la mazwi athi remain in the ark uze ndiyazi kakuhle okokuba bendifuna ukuthini kuba ke ningafumaneki. Ndawohlula kabili. Ndajonga uremain, ndajonga u-ark. Ihleli kakhulu ke apha ku-remain. Izibuzo okokuba endaweni ka-remain nitheni ningathanga sithi okanye nithi stay. Kodwa ndawufumanisa umahluko ukhona kula magama. Ngoba when you sit endaweni uhleli nje udlula. Bade bathi abanye abantu uchophile. When you stay endaweni, you stay there on your own terms. Kwindawo of your choice. Whether loo ndawo imbi okanye intle. Kodwa uremain yena wanomahluko. Ngoba uvakala as an instruction. Emntwini who's already there. Zikhona ezinye indawo mhlawumbi ebenoba kuzo. Kodwa le kuthiwa remain kuyo. Iyona ndawo afanele okokuba ukuyo. Apha ke ku-ark andifumenanga ndininzi. Ngaphandle kokuba kuthiwa i-ark ithi yakuhlangana namanzi. It floats in a stable manner. It affords protection and safety. Ithe ke ndisokwenza le research yam ingacacanga. Ndabona okokuba kutheni na nikhethe le theme. Nifuna sihlale emkhombeni. Uba ngaphandle komkhombe akukho khuseleko. Ngaphandle komkhombe there's no stability. Uthixo ke kule ncwadi sifunde kuyo yeGenesis. Ubona ihlabathi lonakele. Indalo yakhe ayidalileyo. Isenza izinto ezimasikizi emehlweni akhe. Agqibe ngokulitshabalalisa ihlabathi lonke. Kodwa ukhona umuntu aye wabona fanelekile. Ulungile okokuba noba uza kumcima umuntu. Yena makangamcimi. Ngoba lo muntu yena noxa ihlabathi lalisenza ukuthanda kwakhe. Yena wayehleli kuThixo. Ndithetha ngoNoah. Uzuqonda okokuba wayehleli kuThixo uNoah. Nangexesha afumana umyalelo oba makakhe umkhombe. Akazange athandabuze. Ngoba wayemmamela uThixo.
kuthiwa kugqiba uNomkhombe azange awuvale ngokwakhe kodwa uThixo wawutywina wakhe to ensure i-safety kaNomba. Ndiqaphela ke mfundisi okokuba eleke lo mbhali kwale ncwadi ebhale libali likaNomba akaniki isihloko simbi. Uqala ngokuthi uNogumbe aphinde nakwesilandelayo aphinde athi uNogumbe aphinde nakwesilandelayo futhi aphinde athi uNogumbe. Lento yandenza ndicinga ukuba lo mbhali uzama ukusibonisa ubume balemvula kuthethwa ngayo apha ngoba it was no ordinary rain. Yayinganethi ngendlela eqhelekileyo, yayinetha ngokwehlukileyo ngoba ngelo xesha kwakuthetha uThixo uqobo. Kwakufuneka ke ngoku ihlabathi limamele. Kodwa ngelishwa mfundisi lemvula inetha ihlabathi lingekho emkhombeni. Inetha ihlabathi likwindawo elizithembileyo kokuba ezo ndawo zize ziza kubanika i-protection ezizawuflowutha mhlawumbi xa kunetha, kanti akunjalo. Ezo ndawo kuba kuzo zamaxabiso azifani nomkhombe athe uThixo uNowa makawenze ngokwakhe ngoba lona umkhombe athetha ngawo it affords protection, it affords safety kwabangaphakathi. Ngelo xesha bona bahlele endaweni abazithembileyo, kanti ezo ndawo zindawo zihambe kwafika imvula ziphelelwe, kwafika amanzi angene ngaphakathi, abangenanga emkhombeni ngelishwa labo. Remain in the ark. Batshilo abantu abatsha bathi masihlale emkhombeni. Yaqonda okokuba lo mkhombe abathetha ngawo ngumkhombe owahlukileyo kweminye imikhombe esiyiqhelileyo ngoba lo mkhombe wona kuthe noxa uvaliwe watywinwa nguThixo. Ababengaphakathi did not suffocate kuba kungangeni moya ngoba yomkhombe ngumkhombe owahlukileyo odizayinwe ngamazulu ukuze yonke into efunekayo ibe khona. Mhlawumbi bekukho amaxesha okuNowa afuna umoya ube khona kulo mkhombe. Bekukho amaxesha mhlawumbi okuNowa afuna ubushushu bube khona ngoba lona umkhombe usuke emazulwini. Umkhombe odizayinwe special, udizayinelwa abantu abahleli kuwo. Nathi ke bazalwane xa besithi abantu abatsha let's remain in the ark, we are no different kwaba bantu babefikelwe nguNogumbe. Asehlukanga kwaphela kubo ngoba nathi kwindawo ezikuzo sihleli noNogumbe abehlukileyo, sihleli kwindawo esingonwabanga kuzo, sihleli kwindawo ezinethayo. Namhlanje kuthiwa let's remain kulo mkhombe. Athi umculo wamaRhabe xa ethetha ngawo exakwe lilizwe athi mna ndizazifaka kuwe phansi kwephiko lakho ngoba ndawuthi ndawungena khona ndingasweli nto. Kunjalo ke umkhombe esithetha ngawo ngumkhombe that is a safe space esizawuthi sakunethwa zimvula zelizwe sifumane protection kuwo ngaphakathi ngoba lona umkhombe unomahluko. Umkhombe odizayinelwe thina okokuba masihlale kuwo. Sithi sawuhlala kuwo ke sifumane ukhuseleko oluvela kuThixo, ukhuseleko olungaveli emntwini. Sifumane ukhuseleko
olungcwele olusuka kuThixo. Ngobunjalo wethu Thixo sithi sakuswela izinto aprovide owethu Thixo ngoba he is a provider. Owethu Thixo akasiyeki sidinge, akasiyeki owethu Thixo siswele okudingekayo ngoba sihlale kuye emkhombeni. Owethu Thixo noxa zikhona ke indawo ezisithembisayo ngaphandle zingasinika yonke into esifunayo, zingasinika izinto esizidingayo, kodwa uthi omnye umvumi ngenye imini apha ngaphansi uncedo alukho, apha ngaphansi alukho ukhuseleko ke bazalwane lifumaneka emkhombeni kwaye nolonwabo uKristu luyafumaneka. Noxa zingade zibe khona indawo engathi singonwaba kuzo, ngathi yenye endakhe ndangena kuyo ndibona konwatyiwe, noma abantu bevuma ingoma kumnandi ndaqonda okokuba nama ndingene ndizova obumnandi buviwa ngaba bantu balapha kulo mkhombe. Ndafika ke mfundisi kule ndawo onwatyiwe, abantu bonwabile bebile bemanzi. Imistake yam kukumamela amazwi engoma. Afika amazwi engoma esithi this place is boring. Yaxakwa ke ngoku kokuba bonwabe njani naba bantu xa le ngoma isithi this place is boring. Yabonakala ke kokuba leni ndawo olwayo lonwabo alulo ulonwabo esidinga lo. Amane unyuka amanzi inethi imvula, amane ngokunyuka amanzi wathi umkhombe odizayinwe ngamazulu. Xa kunyuka amanzi nawo unyuke nawo, unyuke nabantu abangaphakathi enyuka amanzi. Ithi iBhayibhile yam yagqabhuka yonke imithombo yamanzi. Imagine kugqabhuka amanzi olwandle esize ebantwini, kugqabhuka amadami esize ebantwini, kugqabhuka imilambo. Ilizwe lavela nje layi-chaos. Kulo lonke lo xesha uNowa ngaphakathi emkhombeni. Noxa sivakala isandi samanzi, uNowa ngaphakathi akapeniki, uhleli emkhombeni. Akubonakali noba umkhombe ubheka phambili, akubonakali noba umkhombe ubheka emva, but uNowa remain calm emkhombeni. Wahlala ngaphakathi kufana nathi ke makholwa isakugqabhuka yonke imithombo ye-challenges ebomini bethu. Let's remain calm emkhombeni. Noma indlela ayibonakali ebheka phambili, nokuba ulutsha lufumani misebenzi. Abanye bethu bagraduata iminyaka iyaqenqgeleka abafumani misebenzi. Bazalwane, remain emkhombeni onguYesu. Noma mangathi mhlawumbi licekise nangenizalwa nabo bathi ngoku sewusonqena uphangela awusafuni, remain in the ark. Umuntu omtsha ngoba aseza kuwutha amanzi futhi ziseza kuvela nencopho zentaba, ngoba ababehleli emkhombeni bazinza. Wathi umkhombe umane ukuzamazama ngamanzi, kodwa bahlala ngaphakathi emkhombeni. Yona nto uPawulos kwelacala obababa
abathanga abahlala emkhombeni abayokusindisa. Hallelujah. Asihlaleni ke bazalwane emkhombeni onguYesu Kristu. Hallelujah. Ngoba kulapho usindiso lwethu lukhoyo. Kulapho uncedo lwethu lukhoyo. Lukuye uYesu oyimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Uthi uPawulos umkhombe sewunhlithwa ngamaza sewuzamazama bathi sebeyiphosile impahla yamaxabiso ngaphakathi elwandle kodwa bona kokuba ababazalwane basoyika athi bazalwane ubani ithanga lihlale emkhombeni anisindiswa kwaye apha kuni akukho namnye ozakulahlekelwa kumphefumulo wakhe ngoba kumkhombe wodwa. Nani-ke bazalwane hlalani emkhombeni usondele ixesha lokukhululwa kwenu okokuba nithe nahlala emkhombeni kulapho niza kusindiswa khona. Kusenokwenzeka okokuba ubunzima ubuva ngoku bobokugqibela kusenokwenzeka ukuba this is the last phase yokuhlupheka kwakho. uThixo is about to do into entsha nakuba kubo ngoba wethu uThixo wezinto ezintsha uThixo wezinto ezintsha owenza izinto ezintsha abantu bebukele athi uDavid undibekele isithebe unjalo kowethu uThixo usidekele itafile. Bazalwane selihlekile ilizwe lisibona sibulaleka kodwa kokuba sihleli emkhombeni siyathenjiswa okokuba asizulahlekelwa nolunwele ezihlokweni zethu sizawuphuma sinjalo. Ngithi le ncwadi ke bathandekayo enkosini kayithethe ithi zawahamba umkhombe kodwa kwasuka ekugqibeleni awutha amanzi amane utha ngokutha wahamba umkhombe woma ngakwintaba ze-Ararati. Kuthiwa kwesuku ke lweshumi kuyo lo nyanga zabonakala iingxoxo zentaba. Zabonakala iingxoxo zentaba ke zabonakala. Bazalwane kuvuka ithemba ebeselifile sibona okokuba siza kuwelela ngaphesheya. Amane utha kamanzi noxa zazibonakala indaba kodwa amanzi wona ayengekawuthi. Imagine ke uphuma emkhombeni uphuma wena ngenxa ubona ingxoxo zentaba xa zibonakala sinikwa ithemba. Bazalwana kutshiwo okokuba masiphume kuthiwa let's remain in the ark. Sihlale emkhombeni uthenye imvume ithi ukuhlala kuye ukuhlala kuye kumnandi phila phakathi. Sihlale bazalwane emkhombeni sihlale kuYesu Kristu. Uthi uPetros inkosi yethu ayilibali abanye abantu bathi yalibala mowethu Thixo akalibali. Wamkhumbula uNowa itsho le ncwadi wamkhumbula naye uThixo uNowa emveni ngoba imvula inethile. Nathi ke masihlale emkhombeni masihlalele emkhombeni ukwenzela okokuba uThixo wethu asikhumbule. Sitsho mos nathi apha ekhaya sithi ukhumbula izindlu zethu sikhunjulwa nguye sonke nathi asisikelele. Kusenokwenzeka ke bazalwane eyona nto imbi enokwenzeka ukuthi kanti sicinga okokuba sisahleli emkhombeni kanti saphuma kudala okanye uThixo wemka kudala kuthi. Kusenokwenzeka okokuba sihleli ngoba siqhelile ukuhlala kuYesu. Okokuba ke bazalwane siziva ngathi sesihleli ngokuqhela okanye
sesaphuma satsalwa zizinto ezingaphandle. Lixesha ngoku loba masitshintshe ukwenza sibuyele kuYesu, ngoba uYesu wethu Yesu akalandi zilandu. Okakuze kuye uzandlalo sithi ndiza Nkosi ndingeyonto yalutho, senditenga ligazi lakho elaphalaza ngenxa yam. Uze kuye uzandlale. Owethu Yesu uyasamkela noba siza kuye sinjani na, kodwa yethu Yesu uzivulile izandla okokuba samkele. Masize kuye ke, sibuyele kuye, ngoba xa sihleli kuye yethu Yesu uyasafe. Bazalwane, sisafe xa sihleli kuye uYesu. Le nto indikhumbuza xa ndiza kuyeka mfundisi ndihlale phantsi abantu abatsha, indikhumbuza okokuba ndikhe ndeva ukhona intsomi endithanda ukuyibalisa. Akuyazi ke noba intsomi inozazi uba izinto ezininzi anizazi zakudala, kodwa ke kwakukho into ekuthiwa zintsomi, amabali esasinawo thina ngela xesha sasikhula ngalo. Le ntsomi ingodyakalashe nehobe. Udyakalashe uzapha kule ndawo iTelelhobe, athi qhu elambile udyakalashe, aphosa amehlo emthini alibone ihobe lihleli nabantwana balo. Akwazi athi hobe angaba abantwana bakho. Lithi hobe babili yakhe, athi yena awuphosa phambi abe mnye izomfundisa ucula. Sibadlalala sekwaya icula kamnandi efundiswe athi uhobe ndiyazi kanjani ukuba njengunamaqhinga kangakanje awuzumtya umntana. Athi yena hayi ndinike ndithembe andizumtya umntana. Hayi uhobe lithintilize lingafuni unikeza umntana. Athi udyakalashe into endawuyenza uvele ndikhwele kuloo mthi, ndifike kuloo mthi nditye wena. Athi hayi akuzubakho sidingo soba wenzele, thatha nangu umntana iphose Nkosi. Athatha udyakalashe ajikele ngapha uhlale ke imizuzwana eyileyo phambi ku-45 aphinda abuye. Hey hobe akaculi umntana ufike wenza utshintsho lapho. Athi ndinike nalo ukwenzela ukuba ungabi nomntana omnye okwazi ucula, abantwana bakho bonke bakwazi ucula. Ingase uqala uze nalo. Athi hayi nguye ndimshiye phaa in-charge yalapha akwazi khawulezisa angafuni. Athi uyabona uyandazi andihleki kakhulu, awusike nyuka ndithathe nawe lowo nalo mdlalo ndingatsalisa kwaya ndinitye. Thatha umntana nikeze jikele ngakudyakalashe ahlale kamabili qonda uleka siqengeleke i-hours akabuyi udyakalashe siqengeleke i-hours aqonda ishayile lapha. Abantwana bami bemkile batyiwe udyakalashe, akhathaze ngapha alile kabuhlungu, alile apho athi esalila
uthi gqi umvolovu athi umvolovu lilela ntoni athi hayi udyakalashe uthatha abantwana bakwabo wemkanabo wathi uyobafundisa ucula ngoku udala ndilindile akabuyi udyakalashe nabantwana abuze umvolovu umnike njani udyakalashe abantwana bakho umazi udyakalashe ukanyiyo athi yena hayi undoyikisile udyakalashe wathi uzasikakhwela apha kulo mthi afika ke mna nabantwana bakho ndaqonda okokuba mandimnike xa sithi uyobafundisa ucula uthi umvolovu uyiphazame kuloo ndawo ngokuthi sewulapho kuloo ndawo ukuyo esafe ngolo hlobo utshintshe wena uthatha abantwana ubanike you should have remained emthini nabantwana bakho ungehli kuwo ubanike udyakalashe ngoba kulo mthi ukuwo you are safe udyakalashe akakwazi ukukhwela emthini kukhona ke nakuthi imeko eziye zisifikele ezenza okokuba soyike singangcazele bazalwane singengathi singasuka kuYesu siphume kanti ukuphuma kwethu utshaba ngaphandle lulinda ukusiqwenga masithi ke sezikhona ezo meko zisoyikisayo bazalwane singasuki kuYesu ngoba xa sikuye we are safe sisafe xa sikuye uYesu ngoba wethu uYesu unako konke esikudingayo thina ihlabatheli silithandayo alisincedi nto kodwa uncedo lwethu lukuYesu our safety and protection ikuyo Yesu sesihlaselwa yimikhosi yongendawo we are safe emkhombeni onguYesu sesisenzela omayelenqe we are safe emkhombeni onguYesu sesidinga imisebenzi sesishiywe zizihlobo sesishiywe ngabazali bethu kungekho themba lokuphila ebomini kodwa we are safe xa sisemkhombeni onguYesu Kristu masinyamezeleke sezisehlela izinto amacala challenges zisithi ngapha nangapha kodwa let's remain in the ark uYesu ngoba kulapho uncedo lwethu lukhoyo kulapho we will float when the challenges zifika uzasinyusa uYesu noba singamboni ngeliso lenyama utujone kuthetha ngaye encacisela abafarisi athi mna ndingulolizwi nodanduluka intlango kodwa ukhona yena ozayo ukhona nileyo phakathi kwenu endingaboniyo nina singathi sibasimboni ngamehlo enyama kodwa ukhona phakathi kwethu emkhombeni uYesu Kristu nomkhomba ungathi unlethwa ngamonqwa ube ngathi uzakukhankeka kodwa thina singaphakathi siza kusinda ngoba kumkhomba sikuwo ukhona uYesu noma ngathi angathuthule akathethi bazalwane sisibethi izinto ngapha nangapha sibuzwe nangabantu abangakholwayo okokubuphila lo Thixo wenu kodwa basazi intonye okokuba sihleli kuye naye uhleli kuthi kwaye akazukusishiya akazusiyekela xa kuphela unyaka bantu abatsha izenzile iplans mhlawumbi ezinye azaphumelela loo nto mayingakukhuphi emkhombeni onguYesu Kristu remain in the ark kuzixesha bazalwana kokuba kufike neziphumo ziphumo zemviwo zethu zifike ezinye
zingasixabisi kodwa ndiyanithenga bazalwane ningazibulali nihlale kuphela uYesu ngoba uYesu xa nilila uza kunithuthuzela uthi umculo wasekhaya sisingise kuThixo zonke izizwe zakho uzibhekise kuye zonke inhlungu zakho uthuthuzelwa nguye ngophi unyamezelo ezinhlungwini zakho zikhona inhlungu ezinganyamezelekiyo kodwa kaSiyesu uyahambeka bazalwane sisemkhombeni yahambeka lendlela sesingaphakathi kuwo kungakubonakali ithemba loba sizawusurvive lingekho kodwa ngenye imini sizawubonakala ingcobo zendaba sibone nathi ngaphandle uThixo wethu futhi basihleli kuye uza kusikhumbula ngoba wethu uThixo uThixo sikhumbula Thixo ke makakusikele kodwa uThixo wena anithamsanqele Thixo ninika amandla okuhamba le ndlela nihleli kuye ningasuswanga uyeke ngoko makube kuzuko embeko ngoku kude kuse emaphakathini amasemaphakathini amen sana